Avant de prier, prenons d'abord un moment. Un moment pour écouter la parole de Dieu. Un moment pour laisser sa vérité parler à notre cœur. Le monde dans lequel nous vivons est profondément brisé. Pas juste cabossé. Brisé. À vif. Depuis ce jour dans le jardin d'Éden, quelque chose s'est fissuré. Quelque chose s'est éteint. Un cri silencieux s'est propagé dans l'univers. Le péché est entré. Et avec lui, le chaos. On voit les cicatrices partout. Des nations qui s'effondrent. Des bombes qui arrachent des vies. Des familles qui se déchirent pour toujours. Des regards vides, des cœurs lourds. La solitude. Ce vide qui ronge même au milieu de la foule. Des injustices qui crient dans le silence. Des innocents qui paient le prix des puissants. Et personne ne semble écouter. Et parfois, ce mal, ce n'est pas juste là dehors. Il est ici. En nous. Dans nos pensées. Nos colères rentrées. Nos choix que l'on regrette en secret. Nos luttes, que personne ne voit. On porte tous quelque chose. Un poids. Une honte. Une faille. Le monde est brisé. Mais ce n'est pas la fin de l'histoire. L'ennemi n'a pas toujours besoin de faire du bruit. Il ne crie pas. Il ne frappe pas fort. Il chuchote. Il attend. Il se glisse dans les silences, dans les moments où tu baisses ta garde. Il n'a pas besoin de chaînes pour te retenir. Il t'enferme dans tes propres pensées. La démoralisation, comme une lame invisible. Le doute, comme un brouillard qui s'épaissit, lentement. Et la tentation, ce piège si bien déguisé qu'on dirait une promesse. Il ne hurle pas. Il murmure. Tu es trop sale. Trop loin. Trop faible. Tu ne changeras jamais. Et tu commences à le croire. À douter. À lâcher prise. Mais écoute-moi bien. Ce n'est pas la vérité. Ce n'est jamais la vérité. Tu n'es jamais seul. Tu ne l'as jamais été. Même dans le silence. Même dans la chute. Quelqu'un veillait. Il a vu ta douleur. Il a entendu tes larmes. Et il a choisi de descendre. Dans ce monde brisé. Son nom est Jésus-Christ. Pas un juge distant. Pas un mythe religieux. Mais un sauveur réel. Un roi brisé pour des cœurs brisés. Il est venu avec la lumière pour tes ténèbres. Avec la vie pour ta fatigue. Avec l'espérance, même quand tu n'y croyais plus. Il n'a pas fui ta douleur. Il l'a portée. Clouée. Effacée. Ce n'est pas juste une histoire. C'est ton histoire. Et elle ne se termine pas ici. Il y a des paroles, qui ne sont pas des mots humains. Des promesses éternelles. Écrites par celui qui ne ment pas. Psaume 121 versets 7 à 8. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Pas un mot vide. Pas une métaphore. Dieu veille. Il garde ton cœur quand tout te semble flou. Il garde tes pas, même quand tu trébuches. 2 Thessaloniciens 3, 3. Le Seigneur est fidèle, il vous affermira et vous protégera. Il ne protège pas seulement ta prière du matin. Il protège ta nuit, tes décisions, tes retours en arrière, tes silences, même tes échecs. Parce que la fidélité de Dieu ne dépend pas de ta force, mais de sa nature. Dieu ne t'abandonne pas. Il t'accompagne. Il y a des saisons où l'on ne court plus. On avance, doucement, un pas après l'autre, dans le brouillard, dans le silence. Psaume 23, 4. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Même quand tu ne vois plus la sortie, même quand la nuit semble durer trop longtemps, Dieu ne t'a pas quitté. Il marche avec toi. Pas devant, pas loin. À tes côtés. Sa lumière perce même les vallées les plus sombres. Pas toujours pour les faire disparaître, mais pour te faire tenir debout. Dans la vallée, tu découvres ce que la paix veut vraiment dire. Ce que la présence de Dieu signifie, quand tout le reste se tait. Tu n'es jamais seul dans la vallée. Tu es accompagné par celui qui connaît le chemin. Alors, n'aie pas peur. La vallée n'est pas la fin. C'est juste un passage. Et Dieu est ton guide. Oui, les combats sont réels. Il y a ces moments où tu n'as plus les mots, où tu lèves les yeux au ciel, et la seule chose qui coule, ce sont tes larmes. Le doute brouille ta foi. Le silence de Dieu te semble assourdissant. Et tu te demandes, est-ce que quelqu'un m'entend encore? Mais écoute bien ceci. Dieu te voit. Il voit ces larmes que personne ne remarque. Celles que tu caches. Celles qui brûlent, mais que tu retiens. Il entend les prières que tu n'oses même plus formuler à haute voix. Les soupirs. Les gémissements du cœur. Et voici la vérité. Il ne t'abandonne jamais. Même dans l'obscurité la plus totale, Dieu reste présent. Tu comptes tellement à ses yeux, qu'aucune larme ne tombe sans qu'il ne la voie. Tu n'as pas besoin d'être fort tout le temps. Tu n'as pas besoin d'avoir les réponses. Tu as juste besoin de te souvenir. Tu n'es pas seul dans ce combat.
Peu importe ce que tu traverses, peu importe la profondeur de la nuit, l'intensité de la tempête, ou le poids de la douleur, tu as un nom à invoquer. Un seul. Et il change tout. Ce nom, c'est Jésus. Son nom fait fuir les ténèbres. Son nom guérit les cœurs brisés. Son nom libère les captifs. Son nom restaure l'âme fatiguée. Et c'est par lui que tu tiens. Pas par ta force. Pas par ton intelligence. Pas par tes œuvres. Mais par la sienne. Par sa grâce. Par sa victoire déjà acquise sur le mal. 1 Jean 4, 4. Celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Alors lève-toi. Relève la tête. Invoque son nom. Et regarde les chaînes tomber. Tu traverses peut-être une mer agitée. Les vagues sont fortes. Le vent rugit. Et tout semble t'entraîner vers l'abîme. Mais Dieu peut l'ouvrir. Il est celui qui commande aux eaux. Il est celui qui parle et les vagues se taisent. Tu fais face à un mur, un obstacle. Quelque chose d'énorme, d'insurmontable. Mais il peut le faire tomber. Il peut tout déplacer. Ésaïe 43, 2. Quand tu passeras par les eaux, je serai avec toi. La victoire, elle n'est pas dans ton effort seul. Elle n'est pas dans tes propres forces. Elle est dans la foi. Dans la confiance profonde en celui qui ne change jamais. Tu n'es pas seul. Il est là. Il marche avec toi. Il te porte quand tu faiblis. Tiens ferme. Reste fort dans la foi. Car celui qui t'accompagne ne faillit jamais. Prions ensemble. Seigneur, merci parce que tu es fidèle, même quand je ne le suis pas. Merci parce que tu combats avec moi, et pour moi. Tu ne m'abandonnes jamais, même dans les moments les plus sombres. Remplis mon cœur de ton esprit. Rends-moi fort face au péché. Et donne-moi un cœur qui cherche la sainteté, et non les plaisirs du monde. Seigneur, protège mes pensées, garde mes yeux de l'illusion, et mes pas de la chute. Que ton nom soit mon refuge, ma force, mon espérance. Je place ma confiance en toi, Seigneur. Car en toi, il n'y a rien d'impossible. Au nom puissant de Jésus, Amen.